helistab. Hallo! Tere, ema! Tere, Otike! Kuidas sul läheb? Hästi, ema. Kuule, mul on sinu abi vaja. Oi, kullake, ma teen ju sulle kõik iganes, mis vaja, Otike. Mul on üks fail vaja arvutus postimaga. Fail? Mis? Oi, jumal! Mul on valen siin pakkuus, aga see demo, see teeli faile, et mulle koju läbatakse. Hallo! Olete, ema kuuleb! Ära katkesta kõnet, palun. Mine minu tuppa tuti juurde. Ma aitan siin. Oi, ema. Siis on Valderjani vaja. Kõigepealt tuleb Antti sisse lülitada. Oi, siis tähendab, et validuri on ka vaja. Ära vabista, see ei ole midagi keeruliks. Ma leegin seda kõik ise, aga mul puudub serverisse ligipääs brauser avada. Wifi jaoks on ka arvutus. Kutike, kelle ka sa räägid? Sinu. Aga mis siis on? Ega sa ei ole valendanud? Ei ole, kuule teenud arvutusel. No, hea öelid, aga... Kuidas ma teen selle? Pane näpud serva alla ja tõsta paan üles. Otike! Vajake! See ragiseb! Ei! See ei tohi ragiseda! Ees servast pead tõstma! Eest! Oi! Tuli lahti! Tuli, ema! Nüüd on vaja see sisse lülitada. Seal on spetsiaalne nub selleks. Kuule, poiss! Siin on nube sitaks! Sinu nub on ilma märgi! Mitte midagi ei juhtu! See on ühiku klap. Sinu nub on üleval paremas nurgas. Hakkas tööle! Hakkas tööle! Sa oled mul nii tubli. Vaata, töölaual on kaust. Kaust? Ava see. Ava siin. Seal on pai. Pai? Leesin? Tubli. Aga see on tühi. Kuidas tühi? Sinu laualarvas kaustis on ainult, kaustikus on ainult tühi, on see fail. Laua peal. Ema, vaata ekraanile, see on kollased märgid. Neid nimetatakse kaustadeks. Vaata, millise kaustu sa näed. Ma näen kaustasi tipud ja töö. Sul on vaja tööd. Mulle on vaja tööd. Mulle on tööd. Issakele otikele ole vahetse ja lumeke rahus elada. Ema, kaust töö, avase. Kuidas ma selle avan? Vaata, laual on nii. Issak ole, kus on nii? Ema, rahune, laual on selline vidin juhmega. Seda nimetatakse hiireks. Võta see kätte ja liiguta seda. Ekraanil on väike nooleke. Kui sa kiirt liigutad, siis liigud ka nool ekraanil. Liiguta kiirt. Ja ma ei liiguta, aga peale ju päev ei liigu, mida ei saa kiirtike. Arvut ei näe kiirt. Ma olen otikene selle raha eest, et siit saab ennigi seda hiilt ju näha. Hea küll, ema. Teeme nii. Võta hiil paremasse kätte. Ja liigu sellega paremasse ülemisse nurga. Liigu siin paremale ülemisse nurga. Kas loo liigus? Oota, ma vaatan. Ei! Ema, kuule kas juhe? Kiire saban arvutiga ühendatud. Ei! See on vaja ühendada USB-sse. Mida B-sse? Võtikene! Ma lukendan ära! Ma ei taha enam, ma ei saa hakkama! Vabandust! Ära pane tolu ära! Ära pane tolu ära! Vaata, klaavetuur!
ja liiguta seda. Midagi juhtu. Midagi juhtu. Vaidu sinna näppi peale panna liigutamise. Ui, mulle kiinus välja, mulle kiinus välja. Ema, sa oled nii tugi. Otike, tiirame edasi. Edasi on kõik lihtne. Päev minu arvuti, ma ei kompi juurde. Ega ma lull ei ole. Ma istun selle eemus. Ei, ema. Vaata, minu arvutis on minu arvuti. Ma ei kompi juurde. Otike, millega sa tegeled seal? On sinu kõige kõik korras? Ema, kas sa arvuti märki näed ekraani? Liiguta näpuga nooleke selle peale ja vajuta kaks korda. Mitte juhtub? Esimene kord ei õnnestu kellel. Vajuta mitu korda. Vajutan mitu korda. Mingi kirid mitte! Avanes! Loe, mis seal kirjutatud on. Tühjenda kõva keta. Midagi ära vajuta! Ei, ma vajutatagi! Midagi ära kuhu! Ei, ma vajutatagi! Vajuta risti peale! Risti? Mulle ei ole risti! Äkki ma olen vaja risti! Äkki ma pean lugema meie eesapalve! Sa pead siis seal helifailidesse selle kuula demo üles leidma.